Ale ja też mam wszystkiego dość. Czego nie zrobię źle, czego nie ruszę źle. I tylko w kółko słyszę, że mąż przyjaciółki jest bardziej czuły, może innej bardziej zaradny. Dostaje po łbie, jakby wszystko na świecie, co złe, było przeze mnie. Jestem penisem. A, że twoim, to zasługuje na szacunek. Choćby odrobinę szacunek. Opowiadaj, co zobaczyłeś? Głębię. Dziurę! W prezerwatywie. Co? O tak, nie była duża, ale wystarczająca, żeby chłopaki od razu się przecisnęli. Stare ogary poszły w las. Nie jestem na to gotowy! Mógłbyś tyle nie gadać, tylko mi pomóc? Co to w ogóle jest? Jak to co? Dziecko. Chyba po sterydach. Kiedy ją dmuchałeś? Jakaś taka... Jaka? Niedodmuchana. Wystarczająco. Niedodmuchana kobieta to zła kobieta. Cześć, mała. Chciałabyś się bujnąć moją nową wypasioną brychą? Do kogo? Co do kogo? Do kogo z taką gadką? To bez sensu! A w drugim należniku, ważący o wiele więcej niż powinien, pretendent do tytułu ojca, Andy! Andy! Tego wędwa pije, pije Kuba do Jakub. Zobacz, zasnęła.